PNTL no F-FDTL kontinua halo kooperasaun di'ak hodi garante pás no estabilidade iha rai-laran. Sesta semana ne'e, Ministru Interiór hala'o enkontru ho Ministru Defeza, hodi ko'alia kona-ba kooperasaun no avaliasaun ba seguransa konjunta nian entre Polísia Nasionál Timor-Leste ho FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste. Hafoin enkontru, Ministru Interiór Francisco Guterres hatete, maske to'o agora PNTL ho F-FDTL sei hasoru obstákulu balun iha instituisaun ida-idak, maibé PNTL ho F-FDTL kontinua servisu hamutuk hodi bele asegura pás no estabilidade iha país ne'e. Enkontru ida ohin ne'e, enkontru de koordenasaun de servisus entre polísia ho militár. Entaun, ita-nia Forsa Defeza Seguransa ne'e ita, sira preparadu hela, sira preparadu. Tanba ne'e ita artikula mai para atu define di'ak liután tarefa sira-nian i depois artikula hamutuk para depois atu enfrenta kualkér problema ne'ebé mak mai para atu kria instabilidade iha ita-nia rain. Ha'u-nia forsa rua ne'e preparadu hela, ohin mós sira, Sua Exelénsia, Xefe Estadu Maiór Jenerál, ho mós Komandante Jerál PNTL, esplika ona kona-ba preparasoens ne'ebé maka iha para forsa rua ne'e bele servisu hamutuk para atu nune'e bele asegura ita-nia pás no estabilidade. Ha'u-nia la di'ak hela, la di'ak hela tanba ne'e maka governu bazeia ba esperiénsia ne'ebé maka la'o durante ne'e, entaun desde, ita-boot sira hanoin karik, desde 2023, 24 ne'e, forsa rua ne'e la'o em conjunto hela. Ita to'o ninia, ita bolu dehan katak to'o liu ida ne'ebé ninia be eventu mais altu liu maka ida, vizita Amu Papa ninian ne'e, ita mai forsa rua ne'e halo servisu ho di'ak tebetebes, ita konsege asegura vizita Amu Papa ne'e ho di'ak, ho di'ak, apezar de ema ne'e mai liu 700.000, mas buat hotu la, buat ruma la akontese, la'o ho di'ak, i durante ne'e la'o hela ho di'ak tebetebes, ha'u situasaun ita haree vizita sira ne'ebé mak mai, hanesan Primeiru-Ministru, hanesan Primeiru-Ministru Malázia, fatin seluk mós, rua ne'e servisu, forsa rua ne'e servisu hamutuk nafatin atu asegura para atu buat ida labele akontese iha ita-nia rain. Aleinde ne'e, PNTL ho F-FDTL mós koopera ona sei asegura seguransa iha serimónia balun iha rai-laran, hodi festeja adezaun Timor-Leste nu'udar membru plenu ASEAN, no mós selebrasaun tinan 50 proklamasaun independénsia iha fulan Novembru. Ekipa kobertura, GMN.